Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni akka la tettwalim ad xedmeɣ la pizza. La pizza carrée, ma tzemrem ad txedmem d timdewwert. Dagi ṭṭfeɣ lebṣel, qliɣ-t akken iwata lḥal akka la tettwalim, rniɣ gezmeɣ ifelfel, iqla diɣen takit bya akked lebṣel-nni, rniɣ-as ṭumaṭic zdiɣ-tt, dagi-ni xedmeɣ-as ciṭ n lemleḥ, ciṭ ifelfel aberkan, ṭumaṭic n tbewwaṭ, bac akken ad s-tekkes teqseḥ-nni, rniɣ-as taɣenǧawt tamecṭuḥt kan n sskeṛ, rniɣ-as ciṭ n ticcert. Ad d-nuɣal ar la pâte. Sɛiɣ lkas n waman, lkas uyefki, ad ilint yad, taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n lexmira. Dagi ad d-ddmeɣ sin n lkisan kan n lfarina, ad s-ten-rnuɣ sin kan. Walit après, ad tt-neǧǧ akken i waḥed 5 minutes de côté. Mi d-iḥḍer nuɣal-d ɣur-s, ad s-xedmeɣ ciṭ n lemleḥ, tamellalt, rbeɛ n lkas-nni n zzit. Après, ad bduɣ ad s-xeddmeɣ lfarina dagini, ad s-rnuɣ lfarina alamma tuɣal la pâte, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ exactement lfarina, parce que tella lfarina yettessen, tella lfarina ur ntess ara. L'essentiel, walit amek ara wen-d-teffeɣ, ad tili d taleqqaqt akka ihenna. Acu ara s-nexdem tura dagini? Mi d-iḥḍer, ǧǧet-tt, ma tili akken tleqqaq-awen, ǧǧet-tt ciṭ de côté, ǧǧet-tt, tanfem-as ciṭuḥ akkenni. Mi ara d-tuɣalem après ɣur-s, ccɣel, d tagi d lfarina, lfarina akkagi txeddem, ilaq toujours ad tt-nettaǧǧa, ad s-nekkes afettus-nneɣ, ad d-nettuɣal ɣur-s, dagini imir herkeɣ-tt. Twalam-d amek i tt-herkeɣ? Dagini après ma twalim akken dɣa tettenṭaḍ-awen, ṭṭfet dehnet kan ifettasen-nwen ciṭ n zzit, kemmlet herket-tt, twalam-d amek i yi-txeddem, am nekkini, atan amek i yi-txeddem, mi ad tuɣal, mi terwa afettus akkenni, ad tuɣal texdem, ad tuɣal teqɛed, ha-t akka la tettwalim, dagini ad tt-kkseɣ, ad tt-ǧǧeɣ 10 dqayeq kan, pas plus. C'est juste kan ad wen-ters. Ur wen-yenni ara Rebbi ad wen-d-tali. Nekkini dagi acḥal i yi-d-ffɣen, ffɣen-iyi-d sin iplaṭuyen imeqqranen, akked yiwet d timdewwert kan, d'ailleurs tura ad wen-tt-id-zekneɣ amek i d-teffeɣ. Dagini acu ara xedmeɣ tura? Ad ṭṭfeɣ plateau-inu, ad t-mesleɣ, ad tent-mesleɣ, ad mesleɣ yiwet, après, bien sûr, yiwet, yiwet. Akka la tettwalim. Twalam amek? Ur txeddmet ara d tazurant, parce que ad wen-d-tcuf akkagi ciṭṭuḥ, dagini walit ččekčuka-nni amek i d-teffeɣ, dagini ni la viande, ni le thon, ni acemmek. Déjà wi d-m-ittufan akkagini. Tagi d la pizza n ɛeggu kan. Win yeɛyan, ur yesɛi ara imensi, yallah, txedmet-d tagini. Hatan, wellah lɛaḍim, mi ara d-teffeɣ d ttewḥid. Almi k-qqaren lḥaǧa n lemɣawla, toujours tetteffeɣ-d ama yack-itt. Dagi rniɣ-as iɛeqqayen uzemmur. Dagi tzemrem ad teṭṭfem même azemmur-agi, ad tgezmem akk d amecṭuḥ, azemmur azegzaw, win yesɛan le thon, dagi tura. Yal yiwen ɛla ḥsab n wexriḍ-is. Nekkini ass-agini ur ttxedimeɣ acemmek, gulleɣ. Dagi acu xedmeɣ? Dagini sɛiɣ lkesbar, ttekkseɣ-d lkesbar, ttaǧǧaɣ-t yeqqur, sɣarayeɣ-t imir, ttẓadeɣ-t akka ihenni, ẓriɣ mi tteffeɣ-d ama yack-it. Dagi d le thym diɣen takit, sɣarayeɣ-tt, mi tt-id-kkseɣ, ad tt-sseɣreɣ, ad tt-rreɣ akkenni. Dagi rriɣ-tt ar lfur, ḥadret lfur-nwen, ilaq ad yili yeḥma, yeḥma. Rret-tt, mi d-iḥḍer tettwalit-tt d akessar, mi d-tedduṛ tekksem-tt-id. Dagini amek i s-xedmeɣ i la pizza-yagini, mi d-iḥḍer tewwa irkelli, xedmeɣ-as lefromaj, rriɣ-tt kan ciṭ ar lfur, ifsi-d lefromaj-nni. Walit amek i d-teffeɣ, ma nniɣ-awen teffeɣ-d d ttewḥid, teffeɣ-d d ttewḥid. Walit diɣen takit amek i yi-d-teffeɣ diɣ teqrist-nni taneggarut. Teẓram taneggarut-agi-nni, ẓram, xas ẓident snat-agi timezwura, mi taneggarut-agi d ttewḥid. Walit-tt. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-yagi. Aḥuddu.